Iya, selamat pagi menyadi begulai baru au betemu baru kitai sehari tu menyadi au ba cerita-cerita misteri, mitos semua utai ke nyadi ba dunya di menua kitai tauka menua bukai menyadi. Lama amat ku dendang mai cerita-cerita ke nyelai-nyelai baka tu ngagai bala kitai nya alai ke sekali tu dia dia aku search ba internet lalu aku tetemu ka Siti agi cherita menyadi cherita mitos aaa tentang batu menangis ku sida iya. Jaku Melayu menyadi nyadi disebut kitai dalam jaku Iban batu nyabak. Lalu batu nyabak tu endang sigi amat bisi. Aku beratika ba aaa internet tu maya aku ke ngiga-ngiga artikel. Nyamai agi kita meda beketu ne menyadi ku ngaga video terus beketu ari aku ke nusi baka ke ngelama tu neh ngambika kita meda ba video tu lalu aku nusi ke dalam jaku Iban. Mitos tentang batu menangis Kalimantan Barat ini bikin kamu ingin segera tobat. Nya iya dalam jaku Melayu menyadi au reti nya tadi uhh pekara ke beketu batu nyabak tu iya Ba Kalimantan Barat tu sigi ngasuh kitai berunding, ngasuh kitai tu tadi nama nya tadi ngerunding pengidup meh nya tadi anang sumbung, anang bejaku enda entu manah dalam kitai ngidup kediri empu. Baka nya ku iya nya alai. Baka ni ku cherita batu nyabak tu menyadi enti kita enggai meda video tu enda ngawa laban aku deka nusi kitai dalam jaku Iban. Taja pan kenang itu tadi ngelansa deh menyadi. Em, laban mayuh sida madah ke aku, nama enda dayan ke video chu gambar iya beketu bekenya kenya bekeni. Ah tu iya menyadi iya. Ku bekunsi ke kitai au. Ah. Tentu kitai selalu ninga enti orang munya orang kelia agi semak enggau antu enti baka ba aaa um bansa laut menyadi sida iya suba nyebut sang kedembai. Aaa nemu nyumpah orang nyadi batu. Baka nya mega nyudah datai pengarap. Madahka Petara ulih meri sumpah ngagai kitai ke nama nya tadi enda pechaya ke Iya. Kitai ke bedosa derhaka ku dalam jaku Melayu tadi ulih nyadi batu. Haa baka nya mega cherita Malim Kundang selalu deh dinga kitai ba Sumatera Barat din. Nyuka sama cherita Malim Kundang enggau Si Tenggang nya menyadi. Ti kita kala ninga cherita dua iti nya. Aa. Nya alai sida tu sama enda ngaku apai indai diri empu. Nyuka sebaka ga enggau kisah batu nyabak tu tauka batu menangis ba Kalimantan Barat tu. Nyadi aa. Nyadi cherita iya baka tu. Nyadi ba menua nya tadi dah bisi siku indu iya tu tadi begulai enggau indai iya. Enda nemu nadai da padah ka apai iya dalam cherita tu menyadi. Nyadi pengawa indu tu sekumbang ke udah besai endang enggai amat ne gawa nitih ke indai iya ngereja utai bukai utai ke patut begiga ka pemakai begiga jereki. Enggai iya buruk gawa deh indu tu. Kebuah iya ke bekenya laban iya tu tadi bajik. Manah gamal iya dah. Nya meh ke enda nyagi diri empu enggau ngereja pengawa ke kamah. Ha pia ku cherita tu menyadi nya ngai kumbai kita bula ku ngaga kita tu meh iya. Nya alai cherita tu endang segi tai nemu mayuh nemu orang da menua Kalimantan din. Lalu batu nyabak tu kala udah nyadi cherita rayat sida idin dah. Aa kala ditulis, kala ditusi ba bala nembiak mit semua. Nya alai seduai mindai tu segi merinsa seduai iya diau ba bukit da menua Kalimantan enda din. Dia da laban indai tu tadi ke merati ke anak iya dani pagi semua ngereja pengawa sigi enggai dani aja iya nganta dani dani nganta. Enda entu temu sapa ke danta ke iya. Tang meh selalu bayam majik diri empu. Lalu orang ba menua nya mega baka nya. Endang sigi nemu ngamat ke anak iya tu sigi bajik tang meh ngelusu buruk enggai gawa. Iya ngelak ke indai iya kediri indai iya ke udah tuai. Selalu indai nya tadi minta saup minta tulung ti aku gawa anak di ga derumah berapi semua nya tu tang mah nadai nulung indai iya. Indai iya udah tuai gari mega jai. Indai iya mega ngiga semua pemakai pulai ke rumah berapi ngidupka seduai iya. Tang maya tu tadi majak ke diri empu begaya laban ketegal pemajik enda tau luya meh pia ku jaku. Iya mega selalu madah ngagai indai iya, iya ka begunaka gari baru. Rengka nganta iya mega dipinta iya ba indai iya, indai iya selalu meri, selalu nyuaka iya. Tang enti indai iya minta lebuh maya ke tusah, minta tulung, minta saup ngiga jereki keduai iya, iya enda kala nitihka jaku indai iya. Haa, baka nya ku cherita tu. Nya mah nyentukka jaku iya tu tadi, jaku nama iya tadi indu iya ke bajik teka nang nganta tu tadi nyu enda ulih enda ulih ditagang iya. Enti indai ngemai gawa, iya segi nganu indai iya. Nyu majak deh iya ngena penemu diri empu. Haa, nya mah tiap hari te ngelaya indai iya ti indai iya enda nama nya ke tadi ka ngemai iya gawa. Dia deh diperati ke mega orang ke sama pendiau enggau duai iya meda gari indai iya nyu jai. Tubuh mega kamah laban ke tegal balat gawa. Apo pia deka jaku orang menua nya. Anak yang majik nya deh beli ke ngepan nganta tang iya empu kasih kitai meda bebendar gawa. Pia deka jaku. Nya alai nyuruh pandak kitai cherita tu menyadi au bisi deh. Tetu dah uhh nama nya tadi lelaki siku kenu ku padah. Dia da iya betanya laban ke tetemu ke indu nya. Nya meh nanya sapa indai tuai ke enggau dik pia deh ku jaku. Ma nanya ngagai indu ke bajik sepiak indai tuai nya. Nya meh indu ke bajik nya tadi laban iya ke ngasai ke diri empu udah sumbung. Laban malu daya ngambu indai iya ke kamah jai gari baka nya nya ai madah. Ngangkat ke mua iya enggai merening. Iya semina merening ke atas lalu nyaut. Tu orang gaji aku tu orang ulun aku tu. Pia ku jaku iya nyaut orang lebuh orang ke nanya sapa indu tu pia deka orang nganu iya. Nya meh menyadi telih amat ati indai iya. Ninga jaku indu nya ke munyi nya. Laban anak iya enda ngaku nya ke ngandung ke iya. Anak enda ngaku. Enda ngaku nya indai. Tang meh menyadi penyabar ati indai iya enda ulih tekat nyentuk ke indai iya besampi. Minta anak nya kena ukum. Nya meh. Ba pengujung cherita, sampi indai iya nya tadi ibu nya tadi lalu nyadi nyata lalu anak iya mega berubah nyadi batu. Nyentuk ke diatu disebut orang batu menangis tauka batu nyabak. Kebuah pia menyadi orang madah ke nya batu menangis batu nyabak mega laban Ba batu nya, semampai pansut ai ari mua batu nya baka ke nyabak. Nya alai, nya mai mata ne pia deh ku jaku sida iya laban ai mata nesal anak indai tuai nya ke nyadi bebali nyadi batu. Nya alai menyadi pengingat batu nyabak tu endang segi uhh tetap bisi. Endur iya mega bisi nya alai utai tu nyadika cherita rayat orang di menua sepiak di Kalimantan Barat Indonesia. Nya alai menyadi ngarapka kitai belajar ari pekara tu kitai taja pen kitai enda nemu utai tu cherita semina cherita amat tauka enda semina Petara aja ke nemu. Nya alai enggau tu nyadi mupuk aku ngemai kita cherita mitos batu menangis tauka batu nyabak tu. Mupuk aku. Terima kasih.